kami area rogo ani amsai rogo angguri nei furu kebang ma borok je man thai mania shokya omahai birman klai tong phiaba tini kebang ma jaga rogo rang nangi bun west khajagi tong phiaba je nangma jaga mani ngi tong abon bagi ang wan suka ang agibo escort kini tong pheble ni tini bo tongoi mano tini ana lukro hamjagi song khang lukun bagi samu khaina basa gang kaiba je nangmani manino jeta lukorong rijak thum tini ang escort kri bang thanglai suklai mano nge o je escort o je rang subai tongmani ani bagi a escort no subai ewi 100 taka hinbo 200 taka hinbo jeta subai jagi tongmani ani bagi escort ni bagi o rang no jahate public o rijak nang thumni a wan sugui o lama nang saina gai to state ni bot subai tongle heda state ni je rang ta ani bagi subai tongle ga rang no public ya fernang thum jahate ani bagi west tak lai tonga rang no ang to khoroksa public ni representative jongjaka ang to haino samukhlai thangnai agibo security kri samukhlai tongo tabu khlaimano abo kono problem kri jeta public rong nangi tongmani amma eno se somui ri thumni ani je bagi subai tongmani rang ar subai tongni ang lamano saida a expenditure no waste khlaiwi a public thani rijang nang thung jahate borok chini lukurong nangma jagao ammani soginang thung a lukurong nangma jagao borok maya jarawo ammani mana nang thung amai klei borok subai nang thung